Hai, ke phaji mo botini narong bagi kaisa kok tu bui phaimani tongo tam hne mone kothok ngai phamano nya phangmano toba kaisa nangkung mani ko kok aham do kok aham o kok aham ke mono जों ha sakao जों jotoni slai bisi sabono khatang kuk haya da khatang laibla na bororo kai ro horjaknai hamjak thangnai robo buma bufano khatango haya da samiri omor kai rei thangnai samiri omor thangnai robo buma bufano parano nokno khatango na ka ha sakao joton slai khatang kuk mani sabono bisi khatang kuk norok saijaman sabono bisi khatang kuk sini bororo Piaba hamjak thaner phasa khatangya samiri thaner phasa khatangya o bideso thaner phasa khatangya thyi thanner phasa khatangye kokai hasi joton sala khatang mani kokno ungkha hamjagui tonglai nai rong no joton sala ha sakao bisi khatang laikung nai ro norok wansugui nai norok babiu men naji cinta khalai nai do joton sala khatang lai nai ro hamjak lai nai ro Selabai biri hamjagui tonglai nyai rok sasamai tonglai nyai rok sikla tonglai nyai rok rong namar kok salai nyai rok ya abo haita ko borok se bisi joton slai ha sakao khatang lai kugu khatang jak lai kugu borok se bisi ha sakao khatang lai jak kugu a buri ba chalano khatang nai chalabo buri nya khatang nai kicha nugya hingkanya khatango salsa nugya khai salba nugya hai tacha nugya khai talba nugya hai ya abo hairok ta ko borok Hingga ha sakao joton slai bisi sabono bisi khatangko hingkai hamjagui tonglai nyai rok na hamjak mani borok no jotoni khatangko go kokai hasi takharo bukharo hamjagya borok asa khatangya hamjagui tonglai nyai rok se joton slai bisi khatang laikuk jak go borok khatang laikuk jak kugu borok se bisi selana nu ekha buri khatango buri nyu ekha chela khatango sab samanya malai mang nasik lai mang tonglai nya muchungu kaglai nya musunya abota abose hasakene jotoni khatang laikung nai rok hingkai hamjagui tonglai nya je khatang laikuk mani hai borok no meseni manai borok ni badate khatang lainai khatang laikugui manai kebo kore borsi joton sala khatang jak laikugo khatang laikugu hamjagui tonglai nyai borok borsi khatang layo kisanu ekha nya khatango kisanu ekha nya nanya musungo nugya hingkai nya thangui pha naiyo yam ta bazar thangui pha malayo dogan thangui pha malayo nya khai video calling ti phana khai malai lai na silai kok salai tongo ya abase joton khatang laikung naro hambai ko mokha khatang lai mane ko faida suno sanai